Na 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 na. Yeah yeah. Bless Cartel. Bless. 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 Ating kurusig mo. You know what to do, man. You know what to do. Put some dope lines in it. Yeah, like that. Yeah, yeah. Hey, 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 hey. Battle League, adi ka tayo na head start. Algalin, make some noise! Shoutout sa natin mga sponsors, 1FM, In The Hood, Rinan Grow Clothing, Luchis, Region 808, Young Dogs Production, A-Snap, Yadope Clothing, Na-Design, Wastestand, LTP Apparel, 11th Street, A&J, Red Mob Shop, Black Box, Ain't Fake, Tao Clothing, Nostalgic Clothing, Black Bandits, Medi, Blessed Cartel, Vape Hub 6500, G13 Republic. Next natin nga mulay, nadihaakon, wala. Tiyang Patakloban, make some noise para kan idol. Yo, shout out sa mga barkada, at mga brothers and sisters, TV 13, Kanusiyong. Thanks. Nadiliwat haakon, Tuo, Femc, make some noise para kan Dempsey. Plus Records and The Love and also Nakon Baby. Nananakon mo sa nga baby. First round, idol. Yo! Bago tanan, gusto ko magpasalamat. Kuya Kenser, salamat ang pagkarawat. Gibuklad ko na akong palad, nakitang ko na kapalaran. Nagarubos tapusan na laban, makilalan ka mo't idol na ngaran. Kadira nagkarumamay nagamulay, sigurado kaluto. Big fish na yung nagnadagit sa siya, sigurado mo nugo. Kaya kung magkabiding na magpapasagit ng puson, kaso di mo na kailangan ng period yan at ikaw tatapuson. Kasper the record, ikaw ang nagpuna. Gibatak buwak yung tinapay, bato takipupusak ng muka. Gadirag kunta na batil yan na nagampi. Kaso na piritan. Gusto lang kong niyat mga bago. Bawal veterans. Di ba bawal it gusto, pero mas gusto it bawal. Di nga naamot yung gusto, pero yan na pinagbabawal. Lugar, bagay may di kinaabat, bawal ka na, technical. Pwes, ato bagyo na nagabi, warayalo na kaibigal! Purong-pur di mabaton, parisayang bisusa. Tanan na apil tim na sigurado, mauulatan ka. Ngandiriyak makukontento samtang diri ka natutumba. Ini nga bitch, hamabaw, direk matugot di nakala. Ilaro mong kote pag-intindi para ka magpakumbaba. 6 feet deep ka matataraan para sure patay ka na. Remembrance kumbaga na ininapiling Virgin Mary for the first time maduduguan na time. Tawong! May pagdakuhan tawong! Round 1, Dempsey. Alright na ribat! Yo! Fair 5-3! Battle League game! Yeah! What's up? Joseph, Lawrence, Gitan, apelido pang Enchik, pero nawong pang Janisin, sikaulat kalbo na waray body sex, amo ni mga naging ex, iniwan ka din. Ano team lines? Puro
Sure ka, dili mo kaya lumaban in 1v1 o grimagi hadota. Delivery mo na paaga amo reassure na may diferensya team lines kay premature ka. Kitaan pinagtapat pero di kita magkalibel. Labanhan magbugto sige. Ako nagsutel. Lamang dayon kaon di na kailangan magpigil. Ware preno ko ining gugulpihon. Even if you're ring Abel. Abel? Oh. Storya ba? Biblia inin para mas brutal. E Joseph tak kalaban na muting pagkamatay biblikal. Amin ni Idol. Na mahangin. Sumasamba haji. Diregang sign kundi cross sign after sign na fan. Hin 1, 2, 3. Sign na pan hin. Hin 1, 2, 3. Kainin na mulay practice mula. Kung kaya pa habatin. Kung nakukurian ka na, i-design na pag-resign inin na castle. I don't need a king. I don't need a king. It's just behind. Fuck your line in all the angle. Cause this remind the biggest failure that you wish on this battle. Oo, battle! Basag din pagkatao yan na pag ang red horse. Waray genie na mabulig haim. Kaya be careful what you wish for. Be careful what you wish for. Kahit na yung mga barkada, alagin niyang magagawa. Alagin niyang magagawa. Amot yung pagkatao na basahan ko na amot at tilan, tugtog ka na ladida. Kung nasan ka lagago, kung kahon na mo gwapo ka. Hala sige, hambog ito, waray lagyan makakaperitin mahugaw na pagkatao. Tebis din ka pa, balik taron. Damon at hugaw tim kinabuhi. Kaya ko haim pade, padpade. Biskan may baliban ng bisibuti. Dahil. Go! Uy, kayo mo saba! Awo, may pagdakot na mo! Win. Game. Tawar yung batasan. Indamay mong blibliya. Ika maaram. Iadan. Mga hayop. Babae na urhi na yawa ka. Hindi na siguro nim nabasa. Ina Joseph Solomon. Tro. Replay lang. Yo! Bati-bati ko, champion ka. Champion ka. Halagap tatakposoy! Kay... Kaya ka magkakalas yan na. Nakalak na ang timpanga. Pero yan nalkita na. Dakudakuan tim mata. Kay patangayawa ka! Terkadlaw na warkatura gagiem! Nagsisinurat tapos sugalat mananabo! Shit! Time! Round 2! Dempsey! Pinoy! Derek na kaputing guting asili! Pinoy! Nakaputing guting asili! Mob! Itakin ka, Kaptan! Isili lang ni Kaki! Kaki! Sakto may tagasurat. Itong si Idol expose yan na. Magmamaskara, nalabagan kulto. Magmamakarao din na idol niyo nabagan. Reklamo kan tulfo. Reklamo kan tulfo. Reklamo kan tulfo. Eh di ba may tagasurat ka? Di ba tagasurat ni man lumubughan karera? Mabug at Canada. Wa mo kaniya din bul iwan. Yawat yung ghostwriter pick up. Ayaw na pag-deny. Amo ngayon an lumabog na karera niya din pili kay may taga finish line. Karera finish line okay. Ikaw an engineer ng proyekto. May upat ka nakaupod. May taga halo, taga masa, taga
niya pag-usra. Biskan may datay upat na kabulig. Upat na. Halata doon na nagpaugo pininabobo kang pick up. Biskan pa ka mo magduo, diri ka mo makaka-keep up. Ang bobo, gindugtungan ng bobo. Ano daw lat mabobo? Eh di shit waka. Biskanda, marikulawat kung pera pa kamo. Ang nagmekos-mekos. Basta, haato na duwam, aram na din itaw po ninit fetos. Oh, fetos ka, kaya di ka pa fully grown. Ako't masyang dinin, pero deliver ko pang umikrom. Knowledge ko na spread, ikaw grow up. Samtang fetos ka pala, kaya di ka pa nag-i-exist. And that's fucked up. Fetos yan na, wala naglag. Waray masa luhaim, expose ito na nabuo amo kay langan tanggalin. In a round trugin palibot ko laha ghostwriter para kang matauhan. Napiskandam pa ka mo, ito sa lagyapit matatauhan. O Joseph akot madaog haaton, amo nga dakan na lahalangit, waray ka na paglaong. Idol! Tindamay mo panupat. Diyar tira api. Ay pag inakan ni Gary Amo, bakit pagduwaon ta ka manikaki. Palitaw na. Po tala. Kay ngayawa. Putang iyaw, tulagad lo nagpagsinurat. Nalimtag ko tanan. Agay! Diniputa ka! Ikatrason na tanan! Pero babalikong ko na tanan, kitaon ko kung may mabalik. Bangidak may mabingkit. Na, baga maupay pag, kablit. Murag kuman ni para magbinakara, word tem eroy. Kumani ako para ipaglamad at pagkatawo, bisan waray daraganday. Puta ka, mangitip po day! Yo, pasensya lang, magkarita. Eh, baga, nalugi kita. Pero ipapaagi na lang freestyle na inihid MC. Puta ka time! Game, round 3 game! Round 3. So, panapos, inin niya nga linya. Alright. Inin na round 3. Tapos naan pa ganay, tapos katay inin na panulay kan Barbie. Tapos kamay gulpi sablay yan na patay ka hamay hati. Ikawan may ulo, pero kay ano, ikaw nasunod na akon. Tama ulo, amo naghahanap ng butas para makaahon. Ano diri mo ko in-expect? Kahuna mahinay takberso. Basta na ka matatalsek, pamunas pagkatapos sa inkwentro. Mapatagalog o waray. Kaya ko lumaban ikaw pag alog na labay. Kay damo ka timlabahan. Ayaw mo na ikaw ang laban. Kung damo timlalabhan. Ayaw pag-asay. Haim nanay at naim kabatugan. Gangsta ang putik. Wari man nga ni nabulig ka pamilya. Makaasta nga astig. Flow man nga ni mahina. Luman nga ni mahina. Tayong kapatid lang. Taganimin pagmamahal ting pamilya. Kay panigurado pa pamilingon di mo iton pagwaray na hira. Pagwaray na. Let's go! Laging himo pagkabisa 5 days. Panapos na lang. 2 days ko laging himo pagkabisa 5 days. Warik ka na haim. Gusto ko nga makalaban, idamang nga ni Shem. Pakusugan na ako cancer. Ayok, this is not gonna enter. Di rin ako mag-iisip and ender. Kay masayon na chibugon inin na feeder. That's how you call fucking chicken dinner. Like, Inay.
053 Battle League, make some noise para tumamulay. Juan Boto Sanurado, 3-0 para kan Dempsey. Thank you ngayon natin ko ngayon hindi na battle. Tagan ako ng opportunity para ipakita yun na tinatago. Shoutout ngayon na ako na no, Pepe, Ate, Kaki, KJ Pagba. Love you. Thank you. Yo, pasensya la sa ikong oras pero salamat katanan. Shoutout at mga classmate. Nagmamapun yun na. Tingka, love you all. Thank you.